Yebethuna saze savelelwa. Uxolani akafuni sithulile tu ngayo. Uxolani Sabelo osandolobola uVuyokazi not so long ago kokunini ngoJuly. Sana beke siloko kuphuma izicandals ngaye. It's either kuthiwa uskeme abantu imali, kuphuma voice recordings from baby mama, kuphuma abantu abathi batyala imali babezawusebenza kunye kuninzi. Kodwa ngokule ayenzileyo ngeyokugqibela bethunani molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So kukhona ke YouTuber ebizwa ngoba nguSbusie Phoswa. Apparently ke uxolani lo kaVuyokazi andiyazi noba bebethandana okanye bebefunana, kodwa ke ngoku kuphume screenshots zikaXolani ethetha noSbusie Phoswa lo. Umusakhaula on X, formerly known as Twitter, ufakile ke sana ipost ebhalwe uba Vuyokazi Nciweni's husband Xolani Sabelo says he wishes he chose Sbusie Phoswa over his wife Vuyokazi Nciweni. Now, screenshots ke zifakiwe nazo eziphakathi koXolani kunye noSbusie. Andani noba uSbusie noba mhlambe befakile somewhere then uXolani wamcela uba asuse, but ke kwesi screenshot bona uXolani esithi, "This is going to cause lots of drama for me. It's not nice ukutrenda for wrong reasons. It causes a lot of depression." Waphendula ke umntu who supposedly uSbusie Phoswa lo esithi, "Okay, I will delete." Wathi uXolani, "Thank you." Then saphinda sabona ke uXolani esithi, "Please ecenga, it's still there." So noba ke uSbusie mhlambe andiyazi beyifake phi, but ke umusakhala mhlambe bese kuthathiwe ke screenshots ngabantu ngoba nansi ipost ikumusakhaula with the screenshots. Hey, esinye ke screenshot ngesisithi, "I wish I chose you." Kutsho uXolani. Kwi-comment section yala post ke abantu babhalile uba uVuyokazi waxelela uba uXolani akekho right. Abanye ke they actually feel sorry for her, but yo amadoda sana will embarrass you. Hey, hayi andiyazi anamazwi mna guys. Hayi anamazwi. uXolani hayi ngekhe wenza too much shame. And yo hayi zandabona umuntu osoloko etrenda ngento ezirongo okokoko, zi-screenshots, zi-voice recordings okokoko. Hayi ndiyamvela noVuyokazi, sisathi siripota ngento ezipositive betunani sithanda uba excited ngoku efumene ikhampeyini yento zenwele khe siye kusoloko sithetha ngento ezinegative, but uXolani beke sana funeka kukhona something negative and asizokwazi ke ngoku sana uba singaripoti. Ndandibona kwivideo landela betunani khanitsho nina uba nicinga ntoni ngayo yonke le mishmish bisenziwa nguXolani nale YouTuber. Bye.